Hi, hello, don marli atum. Non abang ke netum puke jirpi lo dei. Amen jo tha no? Klarjir. Anpar? Klarjir Ingtipi. Klarjir Ingtipi ta dei. Non netum abang ke Amtereng, anpar hala dam kelang mi pu lasi nanglang-ik bom don marli atum. Dam lasi nangpaklang ponpo. Nanglang-ik bom. La actress lo dei, actress pu hala isi a reels video do mati. Nangle ave te ne pirthe do thekthelo pa kanghon le lo te padam lo ni. Laso actress lo lake. Koson ya 1 lakh abad dei views. Ta puno ta so dai lo. Puno he. Koson yang ta puno. Nangle ave te ne ta pirthe dodun thekthelo pa kanghon le kelonglo pute nang life along pen padam longle non. Jo. Athe lason kanghon ke. Jo, laso dialogue ipu actress lo dei dei. Anpar lasi non netum abang ke dam-ik lonang. Dam lapen langsun ta do thek lasi non bar pon lonang. Bye. Jo dei don marli atum, jirpo jirpi atum, welcome to Karbi Langpi Island, ta Eco Tourism Park. Jo, lapu arlo lo don marli atum, lake dam dambom pusi tovar alongsi thekpon longlok lo he. Pilo puji hadak, lapu Amtereng dam tovar akung along ma lo. Karbi Langpi lason hedi, laso athaksi dolong kim del yo non lang ma. Oh, pini si opening ta ho don marli atum la Karbi Langpi Island hedi jo. Aphi ta mate opening ne lang ni pini jo. Itum ke dolo dei ho sita jo. Adolong lahenlo Karbi Langpi dolong. Hala ke island lo. Jo dei non abang ke dambomlo, daksi dopo itum kejui damlo. Pu, pilo puji non abang ke Karbi Langpi Island. Lasi non dambomlo jo dolong lahenlo. Chingki. Jo don marli atum. Vang-ik non, vang-ik non, ta jo dei. Karbi Langpi Island Eco Tourism Park pini si kangpu la. Langmesen ni adim ke hedi. Jirpo jirpi atum Langpi akung amat domesen. Jo lason hedi saini hilap ma langmesen akelok. Non hapan lep langdam thu-ik lonang. Opening amat pini abang box bi tan yo, box ro ase pathiu lo. Kat me ma. Coba tadi. Karbi Langpi Island. Ingni phino. Kangni diam lo. Pini opening amat poisa pijok lo. Di. Lake derang jo don marli atum. Anpar ke Langpi Island abang la-ansi pajut-ik koklo, non abang ke dam along le dam-ik lonang. Jo dei don marli atum, lake Karbi Langpi Hydroelectric Project Amtereng. Di lapu dam site lapu left side lo dam ning ke, dam site 10 kilometer avelo jo, power house he 3.5 kilometer avelo. Anpar ke pu ke ha lapu abang ke Amtereng hithi lo pu ke. Amtereng hithi pen anpar nang la. Non abang ke itum dam side si dampo, left side si dam nangpo don marli atum. Lapu lo jo. Amtereng dolong lapu ke. Hapu si dam nangpo non itum. Dam lonang, nanglangdun-ik bom oi. Dambomlo dei don marli atum. Chu-ephong ne Harlong Dingding nangpaklang atovar lo hala ke, hala ke Amtereng adolong mati dei, lapu right side abang ke. Pilo pi Harlong Dingding dam tovar lo lake, shot lo non abang ke dam ning ke. Greenness ta lapu lo hala, o Langpi Resort pupu he. Lapu lo non netum dambom ahin lo don marli atum. Jo dei jirpo jirpi atum, power house ke pu hadak pen vangchet lo, anpar non dak abang ke isi signboard do thulelo, lapu left side abang ke power house lo, lapu ke hala Langpi Resort ta dam lo pu left side ke, anpar ke non dam lang ami pote pu right side lo jo tovar abonda lok le. Non lapu si dam nangpo non netum. Dambom ahut dak abang a-views abang langmesen don marli atum. Jo hapu inglong lo, pare Karbi Langpi ta ha lahenlo jo. Camera focus un-e hoi lo, camera phone camera mati di memedet ma jo. Tovar bonda lok lo, inglong tovar seta jo. Langmesen lo. Ving jo. Pulo kardu nangpo non. Hello, hello. Pu abang ke ne bike Hayabusa lo dei lake. Ha class 9 ahut pen lo chenek, anta thangthang non anta. Jo lake. Sala ning arong ma arong le kejui. Coba re ma. Chobai bo. Chok, chok, chok. Kenangsot pirthe alir lo. De don marli atum, non abang ke nangle chelo de don marli atum jo, lake dam lo. Karbi Langpi dam. Lang teng teng dam lo. Non adung an le dam-iklo ne. Wow, langmesen don marli atum jo, lang-iklo ta he jo. Wow, langmepik an jo. Lang-iklo ta langmepik an hini. Hini ketho lo don marli atum, halaisi, halaisi, hini ketho ke. Anpar abang ke alang ta, mane keklo langmepik an, dak phone pen langme-o ese di, sitame, pilo pu lapuson abang kereng, abang, lason di akereng emek pen kelang langmepik an don marli atum. Jo. Dam angton thon lapu te lake langthe dutpo. Langmesen. Non hala aphrang abang le nangpaklang ponpo de don marli atum, nanglangdun-ik bom. Pi an ne lahai ke. Safety first, be careful, be aware, be safe. Tang. Jo, non si. Latum bonda lok lang jo, latum ta bonda bom. Yay. Jo de don marli atum, lake angsong aphansi mohor kenep lo jo de. Lamarjan nangpaklanglo angsong aphansi. Langmesen jo. Hehe. Phere meme, ingring meme. Ne ha bihek class 7 ne class 6 ne husi vangchot non pare non vangpinlo. Nang vang longlo ma? Kedamtang apor eh. Coba na ma. Tom phere ma phere re, dak ingring ma ingring re. Non athak abang paklang ponpo de, athak abang kosonma. Dolong uporot nu thibo thon ta jo, oi he he. Oh, ingdaipik non jo. Ingdaipik anlo, lang kreng-olo non ne. Adim ke ingring meme don marli atum de, jirpo jirpi atum, adim ingring meme lapen lang kevang, lang atum on ning samdop dome un ta. Lapen lason ahem ke kahengno saidelo pu bon jo, dam-ikdet ri tangho. PPH loksi, lason ahem PPH puloksi 7 do, anpar hala first abang ke control room pusi tok. Langmesen adim eh pu henlo jo. Karbi Langpi aroi lo. Hala henlo de don marli atum jo lang lo. Lang lo, lang-iklo, langmepik an. Hey. Lapen pu jirpi kosonlo nangkejui dak? Kosonlo jui mesen ma juinon de? Jui mesen lapen adim ta langmesen lo. Okay. Nanglitum ta nanglang-iknoi. Coba re ma. Dah. Den te, tata, bye bye. Lasi lo don marli atum, Karbi Langpi dam abang ke la-ansi nangpaklang pon-iklo, dome thakme, kardom and non abang ke kaprek adim si jui-am thupo, jo laso jirpi ahem chojun do tang lasi dun thurongpo. Di. Oh, non abang ke, jo laso jirpi ahem Sengmir Rongpharpi pu bo. Laso jirpi ahem chojun dunpo don marli atum, lasi nanglangdun-ik bom, non dam bomlo netum. Thanduri recho Karbi lun kanang thanpo, jai non jiri asarpo, jiri cham jiri non do, jiri cham rohi so. So da thanduri recho. Sa bagan do, sa bagan jong reels video bandai tang. Let's see. Labang actress ke kanlok lo. Wow. To kan, to kan. Reels video bandalo mo pen ta. Jo. Sa bagan. Igrim lo don marli atum. Arning sama. Sengmir Rongpharpi lo. Chojun ahem. Therakpik bo. Jodai don marli atum, dak chojun yo. Pi rong miyong tako? Rongpi arong. Rongpi arong chojun. Oh, Rongpi arong lo. Tengarlangso. Jo. Pu dos atum ta dolo. Som yong men eh? Oh, Mongol Rongpi di. Par pu dos abang eh, amen? Longki Timung. Oh, nice. Dei. Oi, nangli inghor dun ho. Non marlitum, non abangke Rantini chopo amat ingting pik amat mohor theklongle laplo. Ye hor along no yodei neke. Avideo la-an si pajut-ik koklo, dome thangme kardom, thank you and love you. Ningdok pute like, comment, subscribe pinoi, lapen pu jirpi kosonlo nangkejui dak. Kosonlo jui mesen ma juino dei? Jui mesen lapen adim ta lang mesenlo. Okay. Nanglitum ta nanglang-ik noi. Coba ya, ma. Dah. Then te, tata, bye bye.